Céng, Céng, cai ningeh orta. Orta apa to, Blong? Bah, cai ternyata selalu ketinggalan berita né. Men, berita apa to, jeg serius kén ci ajak serius to? Berita tentang Nang Semangat ané sugih nadak ento. Oh, Nanang Semangat ané meli carik Pak Baglur ento. Oh. Ané ngelah balai matingkat di bypass ento. Oh. Tur ané pianak suba tamat kuliah kedokteran ento. Ih, adi makejang cai nawang. Ngudiang sing nawang. Apang cai nawang, Blong. Nanang Semangat ento 7 juta bunga depositonya saja, tutu di bank tiap bulan. Mih, tapi ada berita Nanang Semangat ané tusing cai nawang. Men, berita apa ento? Oh, kan seken ci sing nawang. Waké ngasih tahu cai nah, apang lengkap cai nawang tentang berita Nang Semangat ento. Apa to, Blong? Nang Semangat ento mawinan ia sugih, nak ia ulian ngalih ilmu itam ngubuh belerong to. Bah, né suba polon cainé mores merenges, ulian sing beres, ulian perlu direpres, pang nyak betul-betul pres. Ngudiang kéto. Nepukin timpal seneng, cai susah. Nolih timpal susah, cai seneng. Ento suba madan, Blong, cai lemo selalu SMS ada ento. SMS itu apa? Susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Mara cai nepukin pisagoné sugih, cai jeg sirik, raosan cai pisagon to ngalih bererong. Blong, jani suba zaman milenium, zaman 4.0. Nu masih pikiran cainé to super klenik, primitif, cara zaman purba nu idup nomaden. Sing ja kéto, Céng. Kan kenyataan. Yén sing ulian ngalih belerong, kan sing mungkin ia ngidang sugih nadak Nang Semangat ento. Dadi cai kedék, ada lucu, Céng. Blong, saya to kedék ulian jeg lucu. Saya ningan pola pikir cai, saya kedék. Maksud cainé? Ento suba adan cai selalu berpikiran negatif adan to tentang orang lain. Pembawaan kita jeg buruk dan kén orang lain itu justru akan merusak diri ci sendiri to, Blong. Nah, saya jani matakon kén ci. Apa takonan cai? Mengapa lebah atau nyaman ento sangat cepat menemukan bunga? Atau sebaliknya, lalat atau buyung ento, Blong, sangat cepat menemukan kotoran bahkan bangkai? Benar, apa ngranang to? Naluri. Apa? Naluri. Memang naluri nyaman itu hanya memang suka dengan bunga. Sementara naluri buyung hanya demen kén kotoran bahkan bangkai. Nyaman to sing demen kén bangkai, Blong. Dia hanya suka bau harum dan indahnya bunga, sehingga lebah kaya akan madu. Men lalaté? Karena lalat itu suka kotoran dan bangkai, Oh. maka lalat itu kaya akan kuman penyakit. Oh, gitu. Oh, mengapa ada orang bisa tumbuh menjadi jahat, Blong? Ngudiang orang bisa tumbuh menjadi jahat? Karena ia selalu tertarik pada hal-hal yang jahat dan menyakitkan. Dan sebaliknya, dia yang selalu tertarik dengan hal-hal baik, maka ia pun akan tumbuh menjadi orang baik pula. Hidup ini, Blong, sangat tergantung dengan hati dan pikiran. Maksud cainé? Apa yang cai pikirkan menghasilkan apa yang ci lihat, dan apa yang cai lihat menghasilkan apa yang ci peroleh. Loh, apa hubungné? Jika hati dan pikiran cainé selalu negatif saja to, Blong, maka apa saja yang cai lihat akan selalu negatif tepuk cai. Maka hasilnya pun sudah pasti penderitaan. Cai bisa sakit hati, kecewa, iri hati, dan sirik kén timpal. Mara timpalé sugih, énggal suba cai to berpikiran negatif. Jeg suba ngalih bererong to pikiran ci to. Oh, bisa kéto dadiné, Céng? Loh, itulah penyebabné. Kalau cai memiliki hati dan pikiran yang selalu positif, Oh. maka apa saja yang cai lihat akan selalu positif pula. Dan hasilnya adalah kebahagiaan to, Blong. Oh, gitu. Oh, nyatanya to, Blong. Oh, tidak di sekolah saja, Blong, kita bertemu dengan guru. Tapi di alam semesta ini pun banyak guru yang bertutur. Maka bergurulah pada perilaku lebah. Jika kita seperti lebah yang menghasilkan madu to, Blong, maka orang-orang di sekeliling kita pun akan mencicipi manisnya. Men yan niru buyung engkén? Yén cai seperti buyung, maka kumanlah yang cai tebarkan, dan itu akan bisa mencelakakan orang lain lah itu, Blong. Mara timpal sugih, suba ba pikiran buruk cainé muncul. Kan kéto dingeh ortané. Blong, zaman sekarang berhati-hatilah cai ningehang berita atau gosip. Tidak sedikit berita itu bohong atau hoax yang ujung-ujungnya bisa membunuh karakter seseorang. Amun cai umpamanya gosip yang macam-macam tuh yang belum tentu kebenaran tuh demen ci. Ing. Makané, asing tan ayun ri awak té, ya té tan ulaken ri lén. Apa artiné to, jeg ruwet jasané té ngomongné to. Apa yang cai tidak suka dari orang lain, jangan suka juga melakukan itu terhadap orang lain. Amun cai sing demen gosipang buruk kén timpal to, Blong. Man? Maka cai pun jangan suka menggosipkan buruk orang lain. Oh, kéto. Oh, Blong, cai biasané malem to pules jam kuda? Biasa ja jam 8 malam. Men semeng né bangun jam kuda? Biasa masih jam 8 pagi. Cai ngujang nakonin pules waké. Eh, Blong, setiap malam dogén cai suba pules 12 jam to. Tur lemahné misi buin tidur siang misi to tonton lagi 2 jam. Sehingga satu hari ento anggon cai pules gén 14 jam to, Blong. Coba cai cek tonton. Apa cek? Hari ento lebih anggon cai pules bandingin kén ci kedat. Oh. Jani cai kedat tuah 10 jam. Waktu 10 jam ento, lantas potong anggon waktu makan. Oh. Anggap suba cai makan to 30 menit sekali makan. Makan lantas cai to tiga kali per hari. Berarti 1,5 jam suba habis hanya untuk makan. Nu masih sawat, ton cai to buin 8,5 jam. Buin kuda dadi ngentetan, Jeng? Buin 8,5 jam. 8,5 jam ento lantas potong anggon cai waktu manjus. Oh, misi manjus, Bro. Anggap suba cai manjus 30 menit kali lantas dua pagi dan sore. Berarti waktu mandi itu per hari cai itu sudah habis 1 jam. Berarti cai nu ngelah waktu lagi 7,5 jam. Buin kuda nu masih satu? 7,5 jam. 7,5 jam ento lantas, Blong. Oh. Potong anggon cai ngecelin siap semengan to 2 jam. Oh, biasa rutin to. Sore anggon ngrumus buntut buin 3 jam. Mula demen-demen ento. Ento waktun cainé sudah habis 5 jam. Nu waktun cainé masih buin 2,5 jam. Soréné 2,5 jam ento. Anggon cai lantas mabalih TV sebelum pules jam 8 malam ento. Oh, nak demen mabalih film sinetron, pramisi demen ati to. Yén sing kéto sing nyak pules. Nah, jani saya matakon kén cai. Apa takon ci buin? Waktun cainé untuk magaé, untuk menutupi beban anggaran keluarga dan bayar utang di LPD itu kudang jam? Dija alih ci buin waktu? Waktu tuah anak mula 24 jam gén per hari. Beneh cai lacur terus, kepung pegawai LPD. Cai nawang nanang semangat? Engkén ya? Pules ia to, Blong, jam 12 malam. Tur bangunné jam 4 pagi. Ia ngelah waktu tidur hanya 4 jam per hari. Mai, dadi bedik kéto pules. Karena jam 4 pagi to, nang semangat ajak somahné, suba makekén ke pasar Mengwi ngadep sayur. Begitu bangun, langsung mandi. Setelah maluk pakaian, 4.30 pagi itu langsung sembahyang ke sanggah. Mai, jam 4.30 pagi sembahyang. Oh. Suba bangun Betarané. Wéh, tidak jantuk to, wéh. Tuan to kadang cai, cara cai to bangun jam 8 pagi. Kapan cai ingat dengan Tuhan, pada saat itu Tuhan sudah hadir dalam hidup cainé. Mih, jam 4 pagi nang semangat suba bangun. Waké jam 4 pagi to, nu sedeng seleg ngalih ipian nomor buntut. Begitulah to, Blong. Dia memberi arti terhadap hidupnya. Jadi pelayan hidup untuk menghiasi hidupnya. Karena ia tidak mau lambat ke peken. Takut-takut pelanggannya komplain to, Blong. Waktu makannya pun kangguang sambil medagang, magilir ajak somahné to makan. Oh, jam 11 siang, mara ia nganter jumah uli peken. Anter jumah kadén ci pules. Men? Langsung berangkat ngalih bahan dagangan. Apang ada adep buin mani semangat. Jam 6 sore to mara teka. Anter jumah pules. Sing. Mih, men? Habis mandi dan makan, langsung buin bekerja, memilah-milah cabai, bawang, sayur, dan sebagainya. Dan langsung menyusun dan menaruhnya di mobilnya. Sehingga mani semangat, ya gampang nang semangat. Karena barang dagangannya sudah siap. Mabalih TV sing misi, Jeng. Candene ya dot meli TV. Nak malem sambil nggo megae ngampilang barang. Ya kanggoang mebalih. Mebalih YouTube wayang cemblong sing misi. Misi. Jelas misi to. Karena itu tontonan favorit nang semangat ajak somahne. Selain untuk hiburan, juga untuk dengarkan pesan-pesan kebajikan. Kali apa man mebalih YouTube cemblong kul ngurusin barang dagang, Gen? Di sela-sela pembali lagi sepi, apang sing ya ngantuk, maka ditontonlah channel cemblong. Itulah yang ia lakukan untuk mengatur waktunya setiap hari. Kengkenang ya sing sugih. Dan ingat, Blong, itu dilakukan dengan enak dan dilakukan sebagai sebuah hobi. Oh, gitu. Makane, Blong, cai icen mata ken Tuhane, anggon olih. Icen kuping, anggon ningehang. Baange otak, anggon berpikir. Da cai ja enggal pragat suson ken timpal. Akan bisa berefek buruk lah buat cai. Maka ciptakan positive thinking, bahkan positive feeling dalam diri setiap saat. Oh, Blong. Engken? Orang positif menyelesaikan masalah. Men? Tetapi orang negatif mempersalahkan masalah. Men jani kengken carane? Selalulah bersyukur, selalu berpikir positif, hidup dengan bahagia, dan tetaplah menjadi baik sampai di akhir hidup. Berhenti bergosip, apalagi yang buruk-buruk. Ngerti, Ci? Ngerti, ento ja ngerti.